Mokopuna smile, my captivating smile. Oh, kia ora whānau, ko Nanny Kupu tēnei, anei te kupu rerenga korero o te wiki. Ai, nice to have your company. I got my mokopuna with me this week. She heard me on the radio and she saw me on the YouTube. She said, Nan, I want to learn Māori. I said, ka pai moko, so she's helping me out today. So, mokopuna, whakarongo, kōrero mai. Ko, wai, Wai, i, i, toa. toa. Ko, tātou, Tātou, katoa. katoa. Ko wai i... Taihoa, taihoa. Ko wai i toa. I toa. Ko tātou katoa. Tātou katoa. Ka pai mokopuna. Who won? We all won. Kia ora whānau. And don't forget you can catch us on our website www.turangefmedia.com. Kia ora whānau, akina te reo, he pai tō kupu, waiata mai, mokopuna. Mokopuna smile, my captivate. Te Kupu o te Wiki, proudly brought to you by Te Taurawhiri and Turanga FM.